Hi, good morning. Hi, good morning. Hi, Michelle, good morning. Dèshv́ng nø adø cèí we tiq yv́ng yv̀møpshà dè nø adø. Adø. Zá. Gvzà rvgaq mvgung í we tiq yv́ng, rvgaq mvgung tiq yv́ng yv̀møpshà gvray jejú íe. Yadø kungshì lóngshà kènø shà bánshè. Zá byo we tiq yv́ng yv̀møpshà. Adø yøplv́m shvrà gø gvzà le kvt gø. Yalòng nø, yalòng nø Olympia ré wáròng íe. Weyv́ng gø kvt tiqlàng í yv̀ngá mì. Gvzà byoe. Nøngmaq rvp gø. Yalòng tensè yv́ng yv̀møpshà ká íe. Lé! Kadí nøng lé nà nøng mèí. Zìngwapshà mèí. Kà Poring gø, Zmishel gø, Shora. Wa, okay ma? Wa, gvzà, gvzà byopshà ma? Í ma. Wa. Í ma, Zmishel. Zmishel. Adø, mìpù gø, vle, adø. Kaq mìpù gø shadø. Shøngwar shì nø. La. La. Tiwàng yv́ng yv̀ngá mvng tiwàng. O, yadø, kokswerì køtnømlv́m wàíe, dèshv́ng nø. Yadø, svmi gø, her wa war bǿshà íe. Her wa shø̀ng nø ní gø wa o. O, gvzà war bǿshà íe le. Zà byoe, kokswe køtnømlv́m wàíe yadø. Kvt nø. O, tiwàng yv́ng svng dìe, nøngmaq rvp. So. Mvnánvng. Okay ma. So. Wa, wa, sagale, sagale. Wow. Wow. Wa, sagale, so da ye, ya yang na. Wa. Wa, kàdé yv́ng pøpø shé, yv́ng lé. Wa, wa. Wow! Kàdé yè. Wow! Ayv́ng gø shvlá e, wow. Shø̀n gø. Wa, ya yv́ng a. Ya shvnvng yv́ng yvmøpshà. Like and follow လေးနဲ့ အားပေးခဲ့ပါအောင်ရှင်။ Nòngbùng nø wú, wú, wa wa le. Ya nø Olympia ré wa rà ngí kayé, ya dø. Lé, lé, lé. Kapà wa nønge nà nøngmè. Angba nø kvt nø kadø wà lv́m we. Wa. Wa, ang. Ni a yu shì kà íe. Wow. Kagǿ rà dà nøng lé. Wa. Like and follow လေးနဲ့လည်း အားပေးခဲ့ပါအောင်ရှင်။ Good job, Mvnan Zmisha. Ang nøngmè, second time, second time mvnshì rá wà lé. Wa. Wa. Wáì, mvnv́n ìní tvné gvngà olé. Wáì, wáì, wáì. Like and follow လေးနဲ့လည်း အားပေးခဲ့ပါအောင်ရှင်။ Dang first.